Kumruk surung ngok anu video sopé ngok sirké tilganna majirang dak ngo édé mulang kanna duye. Odokké isi ngoluk mama mété ríksuto. Odokké si bukka ajirang olo si donam ténam bombila gíta. Apong sin kongtang munang oso. Sin kongkito. Sé munang arík pungul lendung. Sé lendung bum supa. Sé apo sapongém kasam tu bombitak sémpé tupulapé. Odokké olo jega olo appíngém léngkanna duye ko. Odokké mama ríksuto, mama no ngkolok gíyen? Ai, ngo so gídungai, odokké kumpan gí kumpan mal. Aila dungi? Aila. Thank you. Isi sirké tila ríkdabo. Isi namilbor isi pak galla dakbo. Isi tila ríkdabo. Isi ngolukké tila ríkdabo sé. Sirké tila ríkdabo. Si galla letubo. Odokké sir mé tatpoye. Nomoskar, ngokké aminé Bugiram Taid émtak. Ngo lekelokké bo oso mane 10 bosor kopé idakbo, ngo oso, 9 bosor, 10 bosor kopé idakbo ngo tila rígém mola. Aiyopé ngo sok nemilo ngo aiyopé angong mang sini ngo poraila dung. Odok, dépé boserek dé padakbonna dépé 70-80 hajar ké lekel padungai. Supak moyun moyun na boserek boserek do gíla. Mane supak kom kangkubong. Odok aru ei bosor kintu aku podo dé sine omoi mote katomang. Doni dé dépé ikang. Émpé ila sin kom ye dé, ene 30-40. Ene supak 30-40 hajar ko ngoluk pangkan nang nampé ngolu upore yepé, kubom dépé payepé émnam gídung odok ngokké supak awa ahum kuai. Odok baki gídar nam porai unaila aikabong, odok oyong ao dé sin, college lo poril dung, odok bím, odok sob goti nam poisang kokki ngolu bulum poraila dung. Dhonnobad sir kalopé, odok bukké gutei til sim ajjoko léngkan nikdungku mutpé, si bukké. Ngokké aminé sine isi til sim galla. Sir kéné sine tilém galla dak, odok isi bukké gutei aríkdabo. Plot si gaya dak, gutei jega si. Édé gutei gadam pabo, odok télé bukké oil palm bari dé. Oil palm arat sé gutei sibo til aríkdé. Sir ké aríkdo píngatobo, sé bukké. Huluk olopé til dé dung. Sé gutei si, odok télé bari akon té bu toilo palm sin motung godem sin ajjo léngkanye bukké toilo palm dém. Tilém galla lepabo si kangkito. Simpé sir bí galla letubo, odok kela jok duda. Si gutei appí sim gadam takbo. Supak sir mé gatboné kídídépé ngolu píngatobo, supak apong korém bila dubo. Isi gatboné ké gídak. Ala gatboné kídídé. Odokké isi miyum bí dung. Isi korém lang apong ngomsin bila letubo. Doyebo, odokké isi sir bí dung, malik dé, asol malik dé. Ngo bagan sok malik dé. Malik dé, odokké oil palm bagan sin dung kangkito. Holo, kala kapula manam. Kose gutei tel singgi topé bukké dé oil palm. Odokké odopé bukké tilé. Odokké si bulum gatboné kídí sok doying ajjoko tatpoye. Si doying ajjoko taye, bukké til gatboné appídé si dungamla dung. Odokké pak donam tíram korém dotakla dung. Si miyum bulu dung. Miyum. Bukké til si kapé aidun? Aipé aida. Aida gi? Gatpu. Jolama. Nu kejon ko silo gatbo kap gídang? Si sarijon ko na. Sarijon koi. Isi gutei sibo. Adino kochin ba ke botung. Aipé ngamda. Donam tínam kum kum bitun? Okai marsang, laiye, adino, sé apong. Apong ei. Sé. Tunuk sudan dubo. Apo dé aidang. Kor dé ka? Aipé aida. Kor dé sin aida gi? Aida. Odokké lé sin miyum bulu dung. Apung. Sibona. Silokké sir mé til gatbo kapé gíné dé. Kato til arík dém bojeko sir bí motung, édémpé dolom bukké til arík bosor do éddíko murkongém padakji. Odokké bukké si gutei poribek sim kayé molo gutei so toilo palm émté mola métung, oil palm. Édé arang édo bí tase barim sin mola métung, til émté modak. So éddíko bí kapé labalab dém bosor do kapé pala duji ba arík sim bí kapé moduji ngo dém bukké lok taye. Ngo si sir bí dak. O sir. O, lute. No kala kapula manam ko til arík motung, odo bosor do no éddíko parang til arík dém mola? Karon ngo koko na raija luye na. Ngo age pise ngo til arík sim tu ngo motui dung, aji 6-8 bosor, 10 bosor ko idubo. Mola ngo bosorok do ngo naim dagom 8 bigha 9 bigha ko til arík dém modak, odo ngo 70-80 hajar ko ngo paduai. Odokké sinying digdar ko ngo modung, digdar ko sinying anjo aitoma. Botor sokko osubidha la. Olio Ene 40-50 hajar dém papé lagidag émna ngokké, ngo moirila ngokké asinsi ধাৰণা এটা আছে আৰু। 40-50 হাজাৰ মান তিল খেতিত পাব লাগে। পাব লাগে émnam dém. Odokkésin nom kaikdung nokké si bari arang so oil palm khetiyém si, oil palm ém lígla métung ako dé arang do si oil palm majot so ako télésin bí til ajjo ako pitté lígla métung odokké pare pare do singgim sin letung bí. Odokké sé bijuli dibang gutei pare pare so lela métung. Odokkésin sé oil palm sim, no oil palm sim ভৱিষ্যত পৰিকল্পনা কিবা এটা পৰিকল্পনা লৈ no লগাই থৈছি। Odok bikhoy ajjoko, doying ajjoko lubite. Kapé émmílo supak si oil palm. তৈলক্ষেত্ৰ émdak Asomiya pé, isi Ingraji pé oil palm émdak. Isi oil palm dé. Si oil palm dé, isi amír supak batte batte sadubong. Odokké ngolu isim 6 ma, 7 ma kopi itakbo odokké উপযুক্ত ngolu supak asi pamala, pédong omala. Ayo ahar dém bilamadung aru supak poson ahar sim. Mane si ngoluk tase sokki, mane édé ahar dém ngolu supak bilmétung. Odokké jetia borokun, asi, pédong oyéné, odo ngolu artificial ar kídar dém ngolu biyé, odo ise bulu, si lingken kídar si kélam, odokké yauk yaukla, kangkanola gai, putar putar gaiku. Odokké bor bikhe ngolu silopé ayopé mokumada, 8 ma man, 9 ma man hoise. Odokké buluké oil palm jetia cluster ami kídar, officer kídar gíyém, company ami kídar gíyém ngolu tung, dekoi ludak kapé idaksong ngolu yampo kochupak adu bitong doi dém, bitong doi dém ngolu lab luksan dém production dém ngolu paipé émna nolu ngo lupangko takusar nom ngolu dung. Odokké bulu keibosor do si oil palm si keibosor do production dém biyé émla buluké office phalor pora lunam mote ngolu kinnain. Isim tu bulu koise 3.5 bosor dolo édé appuné punyé odok aye édé kintu productionৰ ক্ষেত্ৰত এইটো উপযোগী নহয় বুলি কৈছে। 4 বছৰৰ যিটো গুটি লাগিব, édé mane ayopé production dém biyé émnal bulu ludak. Odok odo supak genuine 25 toka pé kg idak émdak. Odok, odo ngoluké idolopé আৰু 1-1.5 বছৰ, 2 বছৰ সময় লাগিব। Odo হয়তো 50-60 টকা মান হ'ব পাৰে per kg. Odokké si ngo tung 1 hectare ko letung. 145 jupako si ngokké amíngé dung. Odokké odo maje maje aru ngoluké tase bari ngolu motung, tase joksine ngolu kola injuko poisa injok padung. Sémpé tase isi galla mapa. Tase isi galla mapa. Padung. Odo osoksine ngolu, odo ngo radam bibohar manggom kapiyena ami real ka gadak, osoksine ngolu muta kokki 10 muti dé 1 muta émdak, odok ngolu mane 60-70 toka pé ngolu biyadak ami, gala bidak. Odok, ধন্যবাদ sir bí ngolum kangkanpé lukan bito odok appíngé চাকৰিমুখী নহ'লেও বিজনেছমুখী হ'ব লাগে বা ব্যৱসায়মুখী নহ'লেও আৰু নিজৰ কৰ্মৰ ফলত থিয় দি ngolu আৰ্থিক দিশত স্বাৱলম্বী হ'ব লাগে émla bí aji silo iya আমাক দেখুৱাই দিছে। Édémípé, sékaiké jodi amongé jodi bali amongé ba kalila dumol appíngé, simpiné kheti ko mogelam, আৰ্থিক দিশত স্বাৱলম্বী হ'ব পাৰিব émla lugelam silokké video dém mépodubo, অন্য এটা video log পাম, ধন্যবাদ।